Ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo, ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo, ayaṃ bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassi tamonudo siddhattho asamo loke ṭhito ca varaṃ varo buddho ca varo buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho sātāvaho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu arogāyina dukkhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgataṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tayajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikañño samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo catummahāppurisaṃ Vadati yo yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitā, kiñcāpi honti suppamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu. Sahāvassa sakkaccasampadāya, aṭṭhato dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi baddhāti kiñci vatthu paññāsiri vādīpamutto ca chābhiṭhāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā, abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu. Vanappagumbe yathā phussati gimhe gimhānamāse paṭhamasmiṃ gahe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvaṇḍu hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiyo dhammaṭṭhiyo etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhe me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me sabbabhayabhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mamaṃ apādako hisi mamaṃ hisi dipādako mamaṃ catuppado hisi mamaṃ hisi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbabhayāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīṃsapāni avīcikā sattadāni uṇṇānī bhāsarabhū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ taṃ paṭhavippabhāsaṃ. Asayaṃ sakuttā divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati apayiti moraparittaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāyadhiyā jāto nābhijānamāmi sañcicca pāṇaṃ jīvikā voropetā tena sotthī te hotu sokāpassa bojjhaṅgo satthiṃ kato dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi desanā abhinandi rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Ekadā Dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva patiṭṭhanupaṭidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca mānapo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca mānapo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā avañcanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Janakāyagataṃ buddhaṃ jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ mārātirekamabhiyujjhati, ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkaro buddho aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Khettatte piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāne guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā mama sesāsīti mahātherā. Jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena, aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ asesā vāhanajatīnā. Jinānābharaṇasaṃyutte dhammapākāraṃ vasato miccakacchena sammāsambuddhāpi pañcasaraṇā. Mātā pitā ca jināsā parisuddhā cupaddavā asesā vinayañcu anantaguṇatejena pañcaramhi viharantaṃ mahātheri sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Ti jayapañcarapattagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitvate parivajje rājakaṇṭe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akasmā maraṇamutto ṭhapetvā brahmacāritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ guruṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ Hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvīti catu pañca sata dakkhiṇaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadantassā āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhitattā. Jīvitadānañca yo dātā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ neseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nibbānaṃ samparāyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārattassa bhantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena sabbantarāya siyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyutā tuyhaṃ hotu satavassajīvena mahiddhiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāsamahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soriyutayā tena saccena kāhāmi saccamanussaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ caritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamahapphasaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa udakaṃ patvā yathā sikhī esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃsapāramiyo pūretvā sabbakilese bhañjito anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devā namati devo sakkā namati sakko brahmā namati brahmā lokanātho bhagavantāhīti karahīti bhagavā rattamano so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā iti vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā iti lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi lokavidaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Sato vajirapākāro so bhagavā. Itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro vata so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Sattānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Iti buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi cittaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vattaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้รับน้ำพระพุทธมนต์ ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย หวังใจอย่างยิ่งว่า พระพุทธมนต์ที่ได้สาธยายมานี้ คงจะไปสู่บ้านสู่จองเคหสถาน ที่ญาติโยมได้เตรียมน้ำภาชนะ เป็นน้ำขวดน้ำดื่มน้ำกิน น้ำใจ๊ไว้พร้อมสรรพแล้วนะ เป็นมงคลเน้อญาติโยมเน้อ เอาไว้ล้างหน้าล้างตาประพรม ล้างส้วย ดื่มกินก็ได้ ชื่นอกชื่นใจ หายโรคหายภัย เอาละ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนา ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ได้ติดตามรายการมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ได้ฟังธรรม ฟังเพลงจากสถานี และก็ได้ตอบ อู้จ๋าทักทายปราศรัยกันไป สุดท้ายได้ทำน้ำมนต์เป็นปรมงคล อย่างเต็มเปี่ยม บัดนี้ญาติโยม ขอศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านเน้อ ได้สดับรับฟังให้ได้มีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง ปราศจากสัพพทุกข์โศกโรคภัย ภัยเกิดจากโควิดให้ไหลไปกับน้ำ ไหม้ไปกับไฟ พัดไปกับลม ขอเจริญให้ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ให้ได้มีความสุขความเจริญประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เหมือนกันทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญ